Tere tulemast brändnimega Sina 34. laivi juba. Meil on täna väga põnev vestluskaaslane, aga enne kui me teda tutvustame, siis kui me sinuga veel kohtunud ei ole, räägime, kes meie Olesiaga oleme. Tere ka minu poolt ja rõõm jälle virtuaalselt sind näha, aga kui me ei ole veel kohtunud, siis mina olen Olesia Saue, olen Goal Marketingi strateegia koolitaja, olen aastaid tegelenud ettevõtlusega ja väga-väga siiralt usun seda, et inimesed alati tahavad näha teisel pool ka digitaalselt teist inimest ja sellepärast mul on väga suur usk persoonibrändingusse, sest ühest küljest aitab teadlik persoonibränding meil iseendast paremini aru saada, kes me oleme ja mida me tahame, aga teisest küljest ka panna seda ilusse pakendisse niimoodi, et see kõnetab ka teisi inimesi. Ja täna me jälle räägime persoonibrändingust veidi teise nurga alt. Ja minu nimi on Evelin Org, mina olen ka hästi pikka aega tegelenud müügi ja turundusega. Olesiaga tunneme teineteist paar aastat ja täna tegelikult mina olen siin laivis üldse Tartus, sellepärast et meie just täna ilmus meie brändnimega Sina raamat, mis aasta aega tagasi ilmus eesti keeles, täna ilmus ta ka inglise keeles, nii et meil on selline väga põnev päev täna. Aga meie ei taha endast väga pikalt rääkida, et tegelikult meil on täna üks põnev ja tore külaline, kes on meid oma tegemistega hästi palju inspireerinud ja mõtlesime, et kutsume ta endaga vestlema, et saaksite inspiratsiooni sellest ka teie. Serlin, äkki sa natukene tutvustad ja räägid enda tausta, et teised siis teaksid, millega sa täpselt tegeled? Ja tere ka minu poolt ja kes mind kindlasti siis ei tunne, ei tea, mina olen Serlin Pesti ja hetkel töötan SEB pangas Balti talendijuhtimise protsessipartnerina. Hirmus keeruline nimi, aga üks rollidest, mis mul pangas siin on siis Balti üleselt tagada see, et me tööandja brändiga siis süsteemselt ja teadlikult tegeleksime. Aga mina ise põhimõtteliselt 2 lapse ema, ma arvan, et see on mu elu kõige tähtsam roll ja muidu erialaselt 20 aastat siis tegelenud tööõnnega organisatsioonides, et ma olen töötanud kogu oma elu teadliku töökarjääri siis personalijuhtimises. Ja sinu me tegelikult kutsusimegi esiteks sellepärast meiega vestlema, sest see, mida sina teed sotsiaalmeedias, on täiesti märkimisväärne ja me tahtsime natukene uurida, et kuidas sina siis nii-öelda ikkagi töötajana julged kõiki neid postitusi teha, mida tihti meie koolitustel öeldaksegi, et oi, et teha siis postitust oma ettevõtte alt enda nimel, et see on midagi väga õudsat, et sina oled sa teed seda väga järjepidevalt ja väga põnevat sisu jagad, et kuidas sa sinna üldse jõudsid või kuidas see sotsiaalmeedia maailm sinuni jõudis? Oi, nüüd oli kohe väga-väga palju küsimusi siin sees, et ma arvan, et kulubki kogu saade, katsu meeles pidada, kust alustada. Et tegelikult ju kogu see teema minu jaoks sai avatud ka, kui ma teiega kohtusin kuskil täpselt aasta aega tagasi. Ja teemaks meil tol hetkel oligi, et me peame kasvatama enda organisatsiooni ehk siis SEB kui tööandja brändi turul, et mis me selleks siis teha saame. Ja väga mitmed erinevad uuringud ju tegelikult viitavad sellele, et parim viis seda teha läbi töötajate. Et kui me vaatame oma näiteks rahulolu uuringuid, siis me näeme, et töötajate soovitusindeks on väga kõrge, aga lihtsalt probleem on selles, et nad ei tea, ei oska, võib-olla ei ole ka nii-öelda häid mõtteid, et kuidas nad saaksid siis seda soovitust väljapoole kajastada. Ja siis tuligi mõte, et aga miks mitte, et õpetame siis oma töötajaid, toetame neid, et kuidas nad saaksid headeks saadikuteks. Aga no kuidas sa siis alustad sellest, et teised peavad tegema, et eks ikka ise peab kõigepealt asja nagu selgeks saama, ennem kui hakkad üldse teisteni midagi viima, mis tõttu siis saigi eks teiega kohtutud, sellest teemast räägitud, mõeldud koos teiega, suur aitäh teile selle eest, et tõesti soovitan ka teistele kõigile. Kui on nii, et tunned, et endal enam mõtteid ei ole, siis võtke asjatundjad appi ja rääkige natukene nendega, et aitab nagu inspiratsiooni tuua. Ja koos teie abiga siis sai see saadikuprogramm kokku pandud, mille käigus te andsite ka selle ilusa raamatu, mida sa Evelin just tutvustasid ja tunnistan, et see oli esimene minu abiraamat, tõsine nii-öelda eneseabiraamat, mille ma siis lugesin läbi, iga sammu seal mõtlesin enda jaoks läbi ja sellele lisaks siis mõtlesingi, et loen ka teisi selle teemalisi raamatuid.
Ja tunnistan, et algus väga raske loomulikult igasuguse sotsiaalmeediaga suhtlemisel, sest olgem ausad, et mina olen ikka selle generatsiooni esindajad, kes vaatavad TikTok'i ja sellist pidevat oma toidu ülespildistamist Instasse pigem väikese eelarvamusega kui sellise positiivse toetava hinnanguga, eks ju. Et kuidas siis juba ise, olles sellise teatud mõttes mitte väga positiivse hoiakuga minna veel ja rääkida endast sotsiaalmeedias. Aga teie raamat ja ka need teised raamatud väga selgelt tegelikult andsid väga hea raami, et ega sa ei peagi minema ennast alasti võtma sõna otseses mõttes ja sa ei pea tegema mitte midagi, mis on sulle vastumeelne. Et punkt 1 väga hea ongi see, või oluline samm on see, et mõtle läbi, mida sa tahad siis lasta endast väljapoole paista või mida sul on maailmaga jagada, mis on see sinu kirg, millel võiks ka teistel huvi olla või mille vastu võiks teistel huvi olla. Nii et tänu nendele headele ideedele ja mõtetele siis mõtlesingi, et ma praktiseerin ise kõigepealt ja siis on nagu hea juba jagada ka kogemust maja sees. Ja kuidas sul see algus läks, et otse loomulikult hea, kui sul on raam olemas ja arusaam sellest, et millest kirjutada, et olemas teemad, mis sind ennast inspireerivad. Aga see päris esimene samm, et kas sa ikka kogusid julgust kaua selleks, et seda esimest postitust teha ja kaua võttis aega, et sa nägid, et tegelikult see töötab, et sellel on praktiline väärtus? Ja see esimene samm, ma võib-olla isegi päris nii ei mäletagi, mis mul see päris esimene oli ja kuidas ta sealt mul kujunema hakkas. Aga mis mind aitas edasi, oli jälle see, et see raam või mida ka teie raamatus kenasti soovitate ja ka teistes raamatutes öeldakse, et kui sa tahad oma brändi kujundada, siis mõtle ju kõigepealt, miks sa tahad seda teha ja selle raames siis, mis on need sõnumid ja siis tee seda regulaarselt, eks ju, et muidu ei ole nagu väga kasu, sest eks kogu see algoritmindus, mis sotsiaalmeedias taga on, ei aita sind kuskil nähtavale tulla, kui sa ei tee seda regulaarselt. Nii et ma ise mõtlesingi, et olgu, kui ma nüüd võtan selle tõsiselt kätte ja ette ja minu soov oli, et lisaks sellele, et tõesti ma ju ennast ka võiksin professionaalselt brändida, et tegelikult ju kogemust 20 aasta peale kogunenud on, mida võiks jagada, sest ma ise olen väga tänulik olnud, kui teised minu valdkonna inimesed jagavad teadmisi, õpikohti, mis neil on, et miks mitte tõesti, et ega siis ei peagi olema megasuur huvi, piisab ka väiksest mõõdukast huvist ja võib-olla kasutegur on 1-2 inimesele, aga hea seegi. Aga teiseks tõesti, et SEB, vabandust, kui ma teen siin nüüd natukene kampaaniat SEB-le, on üliäge tööandja. Tõesti, siin oli juba sisuliselt asju, mida ma mõtlesin, et kui ma oleks neid asju ennem teadnud, kui mul oleks nendest ennem räägitud, et küll ma oleks olnud tänulik. Ehk materjali, mida nagu jagada, mis läks kokku ka mu isikliku nagu selle ongi kirega ja sooviga ja professionaalsusega, et oli väga palju. Siis teine, mis ma kohe endale ära otsustasin, oli see, et mida mul ei meeldi endiselt teha, on jagada personaalset elu, isiklikku asja. Ma ei taha väga rääkida, kes on mu mees või lapsed, eks ju, et see las jääda mulle endale ja see on võib-olla veel siis küsimus, et kas ma tahan kunagi sellega edasi minna või mitte. Et see nii-öelda jäi mu enda brändi sellest kontseptsioonist hetkel välja, kus on ka jälle teiselt poolt väga huvitav õpikoht, et mis selle peal järeldati, et õpikoht, et kuidas tegelikult see sotsiaalmeedias brändi kujundabki su brändi, on see, et tagasiside tuli, et selline sul personaalset elu ei olegi, et kas sa nagu ainult töötadki kogu aeg ja tegeledki tööasjadega. Aga see on nüüd vaata enda otsustada, mis ta minust arvab. Aga siis selle postitamisega, kuidas ma sain reele, et tõesti see on väga raske, sest esimene hirm on see, et mis teised minust mõtlevad. Tüüpiline eestlane, eks, et me peamiselt tegeleme sellest, mõtle, kui ma kirjutan siin ikka rumaluse ja on minust palju targemaid ja kindlasti on neid, kes teavad sellest palju rohkem. Et neid hirme on meeletult ja tegelikult olgem ausad, ega ühiskond ka ju tänapäeval on selline, et seda negatiivset netikommentaari nii palju, et kogu aeg ongi tunne, et kui sa midagi postitad, siis suure tõenäosusega sa saad vastu pigem negatiivset. Ja teiselt poolt on see, et ma ei ole kunagi tundnud ennast väga mugavalt kirjutamises ja üldiselt sellises eneseväljenduses. Et hirm oli hirmus palju ja seda esimest sammu oli väga raske võtta, aga mis aitas, oli jälle kena soovitus igalt poolt mujalt, et võtta endale arengupartner, kes on täpselt samasuguse huvi ja motivatsiooniga nagu sina.
Ja kuna me ise olime just tol hetkel üles kutsunud, et kes tunnevad selle teema vastu huvi meie enda organisatsiooni sees, siis ma nende huviliste hulgast küsisingi ühelt, et kas sa oled nõus olema mu arengupartner, et põhimõtteliselt lepime kokku ajakava, regulaarsuse, millal ma neid postitusi teen, sa aitad mul läbi mõelda, mis võiks olla see postituse sisu. Ja siis ma teen selle, et ma saan juba ühe kinnituse tegelikult, et see on okei, Tserlin, kui sa selle postitad, et ei ole midagi hullu. Nii et kõllan praegu küll võib-olla üli ebakindlalt, aga tõesti, see ei ole kerge ja see nagu, isegi võib-olla kohati võiks öelda, et ma tunnen, et see ei ole mu DNA olla selline nagu, see on avalik inimene või avalik tegelane, eks ju, aga teisalt jah, et kui sul on selline arengupartner, kes tõesti aitab sul üle vaadata, mis sa kirjutad, läbi mõelda, siis 2 kuud arengupartneriga iga nädal kokku saada, vaadata üle, kuidas läks, tema nii-öelda tagasisidet kuulata, sealt edasi sa saadki aru juba, et tegelikult ei ole mitte midagi hullu. Ja mis kõige parem, et tegelikult sa näed, et sinu ringkond tegelikult, kes sul seal ju sotsiaalvõrgustikus on targad ja arukad inimesed, kes üldjuhul hoopis vastavad sulle positiivselt ja annavad innustust juurde. Et ka see aitas siis sellest hirmust üle saada, et saades like, saades tagasisidet, kommentaare, pluss veel see, et väga palju on kutsutud siis ka esinema sealt edasi, eks ju, et tule ja räägi meile nüüd juba lähemalt, mis te sealt teete, et see oli hea teada. Nii et täpselt see sama eesmärk, mis ma endal ka seadsin, et väga hea on ju, kui minu valdkonna inimesed teavad, et kuskil on selline praktikakogemus juba olemas, me oleme seda valmis jagama, ainult anna teada, me lahkelt jagame, et miks mitte seda teha, et see ka kenasti töötas. Et jah, kui siit nagu kokku võtta, kuidas siis nendest hirmudest võib-olla üle saada, siis arengupartner ilmselgelt ja kui ei leia arengupartnerit, kus seda arengupartnerit võtta, on suure tõenäosusega siis see samasugune inimene või saatusekaaslane, kes tahab sellega algust teha ja teab, mida sa tunned, et ta võib-olla siis oskab ka paremini tagasi peegeldada. Ja teine pool loomulikult esialgu ollagi selles mugavustsoonist väga suur samm väljapoole faasis, kui sa oled näiteks kuu aega neid postitusi teatud regulaarsusega juba teinud, näed, et midagi ei juhtu. Et siis juba tuleb ka see turvatunne, et tegelikult saab hakkama küll ja see ei olegi nii-öelda raketiteadus. Sa oled sa tõid hästi mitu sellist olulist punkti tegelikult välja, et see arengu vastutuspartner, mis on hästi oluline ja see ka, et sa ütlesid, et ma võin kõlada ebakindlana, aga meie tegelikult Oleisiaga näeme kõikidel oma koolitustel ja kohtumistel päevast päeva, et see ei ole üldse sinu mure, vaid see on kõikide mure, et absoluutselt iga inimene, et see ei olegi enamus inimeste DNA-s, et neid inimesi on väga-väga vähe, kes tunnevad ennast super mõnusalt ja kellel on väga mugav teha siis neid postitusi. Et siinkohal ma kõigil soovitan tegelikult otsida Tserlini sotsiaalmeedia profiilid üles ja eriti minu meelest täiesti super, kuidas sa oma postitusi teed ja millise regulaarsusega LinkedInis, et see on nagu selline, mida alati nagu hea meelega me toome muster näiteks, et kuidas seda võiks teha, et sa ütlesid, et sul on arengupartner, et kuivõrd sa temaga seda nii-öelda sisu läbi käid või kas see tuleb sul see sisu loome seal LinkedInis näiteks kas või, et kas ta tuleb sul jooksvalt, kas sa teed mingi plaani endale või kuidas sa seda täpselt haldad? Et arengupartneriga ma tegelikult kohtusingi 3 kuud suve jooksul, et me nüüd enam ei käi koos, et seda ma arvan, ise ongi kõige rohkem vaja siis, kui sa alustad, et ta nagu loob sul sellise kindlustunde ja arendab su seda kompetentsi või see musklit nii-öelda. Aga see sisuloome tegelikult, kuidas me temaga koos kokku leppisime, oligi see, et me vaatasime mõlemad oma kalendrid üle, lähima 3 nädala sündmused, leppisime kokku, millal me postitame, millal me teame, et meil on aega selle sisuloomega tegeleda ja vaatame üle, et mis teemad meil põhimõtteliselt selle nädala jooksul laual on. Et me võtsime endale eesmärgiks vähemalt nädalas kord 1 postitus.
ja no uskuge või mitte, ma usun, et meie kõigi elus nädalas kord ikka midagi juhtub töös, et see ei ole ülisage nii-öelda postituse sagedus. Ja kui me olime kokku leppinud, et kord nädalas me vaatasime üle, mis need teemad on, et siis me tõesti tunnistan käsi südamel, me oli isegi Excel, panime Excelisse kirja, mis võiks olla see sõnum, mis me tahame välja öelda ja mis on see teema. Ja seal oli jälle selle koha pealt ülihea nagu muskliharjutus, et iga kord, kui sa postitad, mõtle läbi, mis sa tegelikult tahaksid sõnumina välja saada või saata, et mis see kokkuvõte on, mis aitab siis omakorda neid hashtag'e kõike sinna juurde lisada. Nii et tol hetkel ma tegelesin tõesti väga teadlikult ja väga sisuliselt, aga nüüd ma juba pigem on see, et kui mul ikka tuleb ülihea mõte või ma näen, et kuskil keegi jagab midagi, mida ma tahaks edasi jagada, et siis ma sellest regulaarsusest praegu nii kinni ei pea, aga kui ma näen, et mul hakkab auk tekkima ja tegelikult jälle on seesama asi, et jagada on ju palju, et siis ma võtan selle aja ja postitan, et ikkagi hoida seda musklit endal töös, mitte sellepärast, et pakkuda kogu aeg väljapoole midagi, aga tõesti, et hoida teadlikult seda oskust endal. Tahtsin ennem su käest küsida, et ma olen kuulnud väga paljudel SEB töötajatel, et sina oled tegelikult neid inspireerinud, et nad nägid, et sa oled pildis, sa postitad, sinu postitusel on teatud kaasatus ja see andis väga paljudele seda esimest julgust juurde. Aga mida see andis sinule, konkreetselt sinule? Sa mainisid, et sind hakati kutsuma esinema ja oma kogemust jagama. Mida veel see andis sulle isiklikult? Jah, et see ongi, kuidas siis sa oma professionaalset brändi kuvad, et millise maine sa jätad, et ma ütlen, kuna tegelikult ega see ei ole ülipika aega ju kestnud, et ma alustasin sellise aktiivse postitamisega, ütleme nii maikuus, kus siis oligi esialgu pigem arad katsetused, et selline sisuline pool algas pigem suvel, siis see aeg on olnud ülilühike ja ma ise selle koha pealt ütlengi, et ma ei ole kohanud, aga mul varem elus tõesti ei ole olnud nii, et mul vähemalt kord kuus keegi võtab ühendust ja ütleb, et kuule, tule jaga, eks ju, et ma nägin ja kuulsin, et varem pigem oli see, et kui toimus mingi suur sündmus ja üritus, kus me kokku saime oma võrgustikega, et siis kord aastas võib-olla oli see, et millega sa tegeled ja mis need teemad on. Et kindlasti esimene koht on see, et sa oma võrgustikus, oma põhikontaktidel oled oma tegevustega palju rohkem silmas. Siis teine pool, et loomulikult sind kui eksperti hinnatakse juba rohkem, et mind on kutsutud siis pakkuma ekspertteadmist, aga seda ei saa öelda, et nüüd oleks ülipalju, aga on ka tulnud rohkem, kui seda oli enne. Et kus ma ilmselgelt pean ütlema tänusõnad sotsiaalmeediale. Aga üleüldises plaanis ma ise arvan, et jah, et see võib olla, kui ma küsingi, et mis mu enda eesmärk on professionaalset sellist kuvandit luues, siis loomulikult see, et minu tase olekski väljapoole ka nähtav ja seda võib-olla siis teatakse, kus kohas mul on midagi jagada, siis hetkel ma olen selle tagasiside saanud, et jah, see tõesti nii on, et see inimesed loevad, tunnevad huvi ja kutsuvad, et see nagu töötab. Sa oled ühest küljest teistele olnud eeskujuks, teisest küljest sa tõid välja ka neid asju, mis sinu jaoks on olnud olulised, et üks hästi tore näide, mida meie kolleegiga alati välja toome, on tegelikult ühe teie kolleegi selline võib-olla kokkuvõte sellest, mis tema jaoks nagu temale isiklikult annab persooni bränding, et ta nii-öelda suudabki sellega natukene oma netoväärtust tõsta selles mõttes, et näiteks, et aasta jooksul, kas sulle siis tuleb, ma ei tea, üks tööpakkumine väga äge või siis tuleb 10 või 20, mida sa üldse ei pea vastu võtma, aga vähemalt, et sa oled turul nõutud ja sa oled oma valdkonna ekspert. Aga mida see annab ettevõttele, et sina tegeled ju personaliga, eks ole, et mida sa näed, et mida sellised brändisaadikud ettevõttele kui sellisena võiksid anda? Et tegelikult ju see oligi meie põhi selline käimalükkaja siis üldse, eks ju, et tegelikult kuidas me saaksime kõike seda, mis meil siin sees hea on, rohkem nähtavaks teha väljapoole. Ja teha nii, et seda ka tõeliselt usutakse, mitte nii, et me saadame SEB sellise newsfeedina välja, et vaadake, meil on siin nii ülilahedad juhid, on ju, vaid et meie enda töötajad räägivad, kui ülilahedad juhid meil on.
ja lisaks võib-olla siis näitame ka oma endi ülilahedaid juhte tegemas midagi ülilahedat. Et tegelikult see on nagu ülihea viis, kui omaenda töötajad tõesti levitavad seda infot, mis organisatsioonis toimub. Ja see suurim kasutegur on seal see, et mida ju kõik uuringud näitavad, et eks inimest usaldatakse palju rohkem kui sellist korporatiivbrändingut. Et kui inimene tõesti ikka ise sellise sõnumiga välja läheb, siis ta suure tõenäosusega ei valeta ega ei reklaami. Ja teiselt poolt, mis seal tööandjana taga on see, et kui me saadame välja oma newsfeedist mingi sõnumi, et sama küberturvalisus praegu väga suur teema, eks ju, et siis jälle see ulatus või reach on ju palju väiksem, kui me ainult oma selles newsfeedis seda hoiame, et kui me enda töötajad ka jagavad, like'ivad, share'ivad seda oma võrgustikus, siis juba see teadlikkus kasvab, et ka kõik need ühiskonna jaoks võib-olla olulised sõnumid, mida me tahame laiali saata enda klientidele või siis ka üldiselt, et saaksid nii-öelda laiema kõlapinna, et ka seal ta kindlasti aitab väga palju kaasa. Ja üleüldiselt, miks ei peaks hästi palju oma tööandja mainele see, kui sa näed väljapoole, et su töötajad on valmis sust head rääkima, et ilmselgelt see kasvatab ka üldist sellist brändi kuvandit, mis tõttu me loodetavasti saame tulevikus palju rohkem häid tugevaid kandidaati ka endale, et mitte ainult meie enda töötajaid ei muuta atraktiivseks väljapoole, vaid me ise muutume atraktiivseks tööandjaks ka teistele välistele kandidaatidele siis hetkel. Väga tihti ja paljud ettevõtted kardavad just seda sama asja, mida sa praegu tõid välja, et miks me peaksime investeerima meie töötajatesse ja nende persoonibrändidesse, kui selle tulemusena need lähevad kuskile mujale. Et ilmselt on teil ka sellised mõtted on peast läbi käinud, et mis on sinu arvamus selle kohta ja kuidas te siis ikkagi otsustasite seda sammu teha? See on väga hea küsimus, et mitte ainult isegi see, et töötajad lähevad ära, vaid pigem mõnikord suurim hirm isegi alguses sellistel suurettevõtetel, mis ka uuringud näitavad, on see, et äkki töötajad hakkavad rumalusi rääkima tööandja nimel, eks ju, et kuidas see siis meie mainele mõjub. Aga tulles sinna esimese juurde ehk, et hirm kaotada töötajaid, et kui töötaja saab nähtavaks väljapoole kui üliäge professionaal ja me oleme ise selle ju tegelikult eesmärgiks endal seadnudki, et näidata, kui üliägedad tippspetsialistid meil siin töötavad ja ta seeläbi muutub atraktiivseks kellelgi teisele ja ta otsustab, et ta lahkub, siis ma pean kohe küsima tööandjana, aga miks ta lahkus, et mis me siis teeme valesti, et ta otsustas selle teise tööandja kasuks. Ehk see on tegelikult meile endale selline ka hea kraadiklaas, et kui meil on see hirm nii suur, siis on küsimus, et aga kas me siis arvame, et me ei ole ikka nii head tööandjad oma tipptasemel professionaalidele ja mida me peaksime tegema, et nad ei lahkuks. Sest tegelikult ikkagi ju see idee seal taga on see, et me oleme nii head tööandjad, et meie töötajad tahavad rääkida head ja suure tõenäosusega nad ei taha ka siit lahkuda, sest neil on tõesti siin hea. Et see nagu hirm alati ongi, et aga miks sa nii arvad, et ta lahkub, et kas tal peaks olema mingi põhjus, miks ta peaks lahkuma, eks. Aga loomulikult ega see inimese vabadus liikuda ju alati jääb ja siis mõtleme ka, et kui ta võib-olla korra käib ja maailma näeb ja tagasi tuleb, et see on ju meile tööandjana ikka väga kasulik, nii et ei ole ka hullu sellest. Aga see teine hirm, et sa iial ei tea, mida see töötaja seal postitab meie nime all ja mis riske ta meie üldbrändile kaasa toob, siis seal on ka üldjuhul ikkagi üsna lihtne lahendus, et koolita oma inimesi, ütle, mida ei ole ilus teha, mida kohe kindlasti ei tohi teha. Aga üldjuhul tänapäeval ikkagi on see, et eriti kui sul on tippspetsialistide organisatsioon nagu meil, spetsialistide organisatsioon, inimesed on ikka arukad ja juba selline talupoja mõistus ütleb, et ma ikka ei tee alasti purjus pilte endast ja ei postita, eks ju, et selles suhtes ega inimesed ka rumalad ei ole, ka jälle selline, ei saa öelda päris mõttetu hirm, aga see risk on pigem väike. Kui täpselt te olete paika pannud ettevõttena siis need reeglid või kokkulepped või raamid, et kuidas te need olete töötajate jaoks ära defineerinud? Eks tegelikult ju kanaleid, kus sa saad olla nähtav ja brändisaadik on ju palju rohkem kui sotsiaalmeedia. Lihtsalt sotsiaalmeedia
paraku tänapäeval on üks tõhusamaid kanaleid, kus sa saad tõesti väga kiiresti, väga kaugele. Ja sotsiaalmeedias meil on hea tava, et ega meil mingi väga karmi seadust korda ei ole. Hea tava, mille me siis teeme teatavaks või tutvustame kõigile uutele töötajatele, kes meiega liituvad ja loomulikult brändisaadikud siis saavad veel põhjalikuma ülevaatega meie enda turundusinimestelt, et millised on siis head näited, millised pigem mitte nii head näited. Nii et ka jälle see, et ega tegelikult ükski ju sihuke tugev regulatsioon ei aita ära hoida pahandust, vaid pigem see, et räägi inimesega, räägi, mis see tagajärjed võivad olla ja tutvusta siis selline, mis siis on see õige ja hea, mis ta võiks teha. Sest kui me jälle teiselt poolt liiga ära reguleerime, hirmus keerulised piirangud peale paneme, ütleme, ei tohi seda, ei tohi teist, et siis suure tõenäosusega inimene ei hakkagi postitama, sest ta väga kardab. Ja meil ka sihuke varasem õppetund meil endal oli, et mõtlesimegi, et teeme selle loengu, mida ei tohi teha, et küll need inimesed on üliaktiivsed ja postitavad, aga lihtsalt ütleb, mida ei tohi teha. Siis loomulikult see aktiivsus langes veelgi, sest kõigil oli suur hirm, et mine tea, äkki nüüd eksin. Ehk siis see hirm, mis inimeste sees niikuinii postitamisega on, kasvas veelgi. Ma tahtsin sinu käest uurida seda, et kui me räägime persooni brändingust ja me oleme vaadanud erinevaid uuringuid, siis väga paljud uuringud näitavad seda, et töötajad enamasti ei ole väga õnnelikud tööl. Me oleme Eveliniga leidnud, et selline teadlik persooni bränding on üks viisidest, kuidas seda inimeste mitte ainult produktiivsuse ja efektiivsuse taset tõsta, vaid ka sellist õnnelikkuse üldist taset, et mida rohkem me oleme teadlikud, kes me oleme, mida me tahame, seda rohkem meil on selline teadlik tegutsemine, millest on mõlemapoolne kasu. Kas sinu enda isikliku kogemuse põhjal ja SEB-s üldisemalt näed seda, et inimesed kuidagi võtavad oma tööd, igapäevast tööd teistmoodi? Tunnistan, et seda ma ei oska öelda. Tänapäeval on veel väga halb see koroona, ehk me ju tegelikult ei kohtugi koridorides ega kohvinurkades, et küsida, et kuidas siis on nüüd ja kuidas tundub ja et pigem on ikka need asised koosolekud, kus me siis juba jälle räägime töistel teemadel. Et siin mul kindlasti ei ole organisatsiooni poolset sellist kogemust veel jagada. Aga ma enda kogemusest ja nagu üleüldisest sellisest arvamusest ja arusaamisest, seda ma toetan igati, et kui inimene tegelikult tegeleb eneseanalüüsiga, eneseteadlikkuse kasvatamisega, siis see igal juhul aitab tal elada paremat elu. Et üks õppetund mul ka kindlasti oligi see, et mõtle läbi tegelikult, mis sa üldse väljapoole saata tahad või sõnumit saata tahad, mis on sinu see nii-öelda professionaalne oskus või teadmine, mis sa jagada tahad. Et selline hea raam, mis sul juba aitab korra enda sisse vaadata ja läbi mõelda, igal juhul ju aitab sulle ennast ka paremini juhtida. Et ma usun küll sellesse, aga mul ei ole hetkel meie organisatsioonis kindlasti veel head näidet siin tuua. Et mina ka, ma väga tegelikult imetlen SEB-d, et just nagu selle nurga alt, et te olete nii suur ja võimas organisatsioon, et hästi äge, et sellise projekti olete ette võtnud. Ja mis on väga märkimisväärne, et kui palju inimesi teil enda maja seest tegelikult selle brändisaadikute programmiga liitus ja kui aktiivseks nad ise hakkasid, et meilt Oleisiaga on ju mitu korda küsitud, et kuidas SEB seda teeb, et kuidas need inimesed nii palju postitavad, et kas nendele makstakse selle eest või kuidas nad teevad neid postitusi, kuidas te suutsite oma maja sees need inimesed siis selle programmiga liituma saada, et mida te tegite? See kohe mind ennast väga pani naerma, sest minu esimene küsimus mul oli ka, et palju sulle selle eest Serlin makstakse, et sa neid postitusi teed. Ja siis ma mõtlesin ka, et teate, tõesti, see tuleb mulle puhtast südamest ja pigem ikkagi enda isiklikust ambitsioonist teha ennast nähtavaks, et ma ütleme ausalt, kasutan ju ka SEB-d natukene ära selleks, et iseennast boostida ja iseenda brändi boostida, eks.
ja saadikute mõistes, et ma tõesti käsi südamel ütlen, et suur tänu meie saadikutele, ma loodan, et nad ka vaatavad seda saadet, et see on tulnud nende enda huvist ja soovist samamoodi teadlikult tegeleda selle iseenese brändi teemaga ja kätt proovida seal ja harjutada, et me ei maksa neile, me ei lükanud mitte mingeid muid nagu KPI-sid või mõõdikuid neile ette, mis tuleb koju tuua, vaid puhtalt sellisest õhinapõhisusest, et me anname sulle hea teadmise, kogemuse, toetame ja aitame, et ole hea, et jaga seda head, mis sa SEB-s näed, aga loomulikult sa võid kõike muud head jagada ka, mis sa pead vajalikuks jagada. Nii et ma arvan, et ta lihtsalt aeg ja hetk olid õiged ja kuna me ei ole varem sellega nii teadlikult ja süsteemselt tegelenud, see sotsiaalmeedia tuleb nagu mühinal igalt poolt peale, siis eks iga inimene tegelikult tahab teada, et kuidas seda kanalit enda jaoks parimas huvis ära kasutada. Nii et ma arvangi, et meie võib-olla see väike võtmetegur oli seal, et me ei pannud neile kohustuseks, et sa pead saama üliheaks SEB saadikuks, vaid pigem ütlesime, et tule, arenda ennast, võta siit endale nii palju, kui saad ja kui aega ja tahtmist ja oskust üle jääb, ole hea, aita ka SEB-l nähtavamaks saada. Et me panime nagu SEB lihtsalt nii-öelda heaks kaasproduktiks sinna juurde ja nagu hästi-hästi hea kuulda, et see aitas kaasa, sest meie enda selline tagasihoidlik ootus oli, et meil tegelikult on soov nüüd edasi minna juba sellise süsteemsema sotsiaalmeedia plaaniga, et mida seal teha ja kuidas ja me mõtlesimegi, et me võtamegi need kõige initsiatiivikamad siis, kes tõesti tunnevad, et see oskus neil on olemas ja tahe on olemas, et nemad sealt siis kaasa, et võib-olla sealt siis meil kokku vist oli, kui mu mälu mind ei peta, ligikaudu 50 osalejat, et nendest, kui me 10 saame, on ülihästi, on ju. Et jah, et elu on näidanud, et seda oli vaja ja inimesed väga hindavad, et vaatame, kuidas siis edasi. See on päris põnev, et siis kui me selle projektiga alustasime eelmisel aastal, siis me rääkisime küll sotsiaalmeediast, rääkisime sellest, kui oluline see on, aga see aasta on ju muutnud sotsiaalmeediat meie jaoks persoonibrändingu kontekstis täiesti asendamatuks, et kui me kõik istume oma kodudes teiste inimestega, ei suhtle füüsiliselt kohtumistel või esinemas ei saa käia, siis seal on ühest küljest väga suured võimalused, aga teisest küljest sama suured, kui mitte suuremad ohud, et kui me olemegi füüsilises maailmas väga tugevad eksperdid, aga kaome pariks kuuks ära, siis noored ja hakkajad ja võib-olla mitte nii teadlikult tulevad meie asemele. Minu meelest see on selline meie sõnum alati olnud tugevatele professionaalidele, aga üks põhjustas, miks me raamatut kirjutasime, et inimesed, kellel on seda teadmist ja kogemust, jagaks seda ka teistega. Et ma loodan, et sa oled minuga nõus, et see tõesti tänapäeval aitab meil ka sellist keerulist tundmatut aega üle elada. Seda kindlasti. Ühelt poolt loomulikult on muutnud võib-olla natukene keerulisemaks kogu sellise postituse poole, aga ma olen väga nõus sellega, et kui sa oled eesmärgiks võtnud olla pildis ja tänapäeval ju tegelikult sellist infomüra on ülipalju ja kuidagi nagu pildile saada ja pildile jääda on väga keeruline. Ehk see on see sama koht, kus me juba ennem rääkisime, et sa pead seda tegema regulaarselt, sa ei saa seda nagu kõrvale panna. Ja praegu tänane elu teeb selle veel raskemaks, sest me peame kohanema niikuinii kõikide muude muutustega enda ümber ka. Nii et selle koha pealt jälle, et kes on nüüd just praegu alustanud, eks ta neile on natukene raske. Aga siin ma ise kogu aeg, mis mul ka hästi meeldis, kui me seda teadlikkuse kasvatamist alustasime siin SEB-s, see põhisõnum, mis me ütlesime, et aga mõtle sellele, et mis digijälje sa jätad. Et kui keegi hakkab su kohta infot otsima, mis ta leiab ja kuna seda infot on väga palju, siis täpselt nii, nagu sa Olesia ütlesid, et kui sa mingiks ajaks annad alla ja lööd käega, siis neid noori ja tublisid ja hakkajaid tuleb nii palju peale, et sa lihtsalt kaod pildist ja väga kiiresti, selleks ei ole palju aega vaja. Et kui sa oled võtnud selle otsuse, olla pildis kui professionaal, kujundada enda brändi kui professionaal, rääkida enda tugevustest, jagada oma praktikat ja oskust, siis ei loe kahjuks see, mis toimub ümberringi, et sa
sellest hoolimata jätkama ja ühelt poolt, eks kuna inimesed võib-olla on tõesti nüüd veel rohkem isegi virtuaalmaailmas, eks ju, loevad seda infot, siis selle koha pealt tuleb kasuks kindlasti, et seda infot tarbitakse hetkel mul tundub ka tõesti rohkem, et selle koha pealt tuleb sulle kasuks, aga jah, eks ta praegu jälle inimestele on võib-olla raskem, eriti need, kes alustavad, sest need kõike muud, millega toime tulla, on niigi nii palju. On sul mingisuguseid nippe või selliseid asju ka, mida teistega jagada? Just mõtlen seda süsteemsuse poolt, et nüüd, kui sa nii tihedalt enam arengupartneriga ei kohtu, et kuidas sa sunnid ennast või kuidas sa motiveerid ennast, et see järjepidevus püsiks, mis on kõige selle A ja O ju? Kas see nüüd nipp on, aga tegelikult kui võtta juba endale eesmärgiks, et sa pead olema regulaarne, sa pead seda tegema regulaarselt, jälle seesama, et loomulikult kõigepealt pead küsima, kas sa tahad seda üldse, et kui sa ei taha, siis jäta kohe rahu on ju, ära teegi, siis postitad, kuidas jumal juhatab. Aga kui sa tahad seda teha, sa tahad oma brändi kujundada teadlikult, siis jah, punkt 1, tee seda regulaarselt. Esimesed 2 kuud harjuta kellegagi, kes sind toetab, sest üksinda on väga raske, neid hirme on väga palju, neid kahtlusi endas on väga palju, et seal on hea, kui keegi on partner. Ja minul endal oli nii, et 2 kuud tegelikult öeldakse see harjumuse tekitamine, see 2 kuud on selline hea aeg, et harjumus tekib. Ma käin ise kogu aeg juba sellise mõttega ringi või küsimusega, et kas ma sellest saaksin loo, mida jagada, kas sellest oleks midagi, mida teistega jagada, kas see aitaks mul rääkida SEB-st, kas see aitaks mul rääkida minust kui professionaalist. Ehk mul tegelikult mõtted kogu aeg jooksevad ja ma igaks juhuks pildistan iga hetke, kus mul tundub, et see võiks olla see, mida ma võiksin jagada. Et kuna ma praegu hetkel enam ei tee nii-öelda nädala aja planeerimist, vaid pigem nädala jooksul vaatan, et kas tuleb see teema, mida võiks ikka teised võib-olla teada, millest neil oleks võib-olla õppida. Et siis põhimõtteliselt jah, ma kogun seda infot nädala jooksul, igal juhul pildistan, mitte see, et ma mõtlen, et nüüd ma kindlasti teen ja nüüd siis pildistan või pildista üles, sest sotsiaalmeedias on alati pilti vaja. Ja siis seejärel sa võid vaadata, et kui nüüd tundub, et siia tuleb ka hea sõnum juurde, et kirjutad. Ja tunnistan ausalt, mida ma teen, et ärge seda nüüd kellelegi öelge, eks ju, et ma vaatan pärast, kui ma selle sõnumile on ära postitanud, ma loen seda teksti veel mitu korda ise ka üle, et kui mul tundub, et ikkagi kuidagi ei kõla, ei sobi hästi, et ma muudan seda teksti, et ei pea kartma, et mis sa siin üles postitad, see sinna jääbki. Võid ka ära kustutada, kui ikka ebakindlus suur on, et kas see ikka oli nüüd õige. Ja tegelikult ju jääb ju hiljem see muutmise õigus või võimalus ka, et see ka natuke võtab seda hirmu maha. Ja üks minu jaoks oluline asi võib-olla on ka see, et ma üldjuhul alati sellega tegelen peale tööpäeva vahetult nädala lõpus, kui mul on nädal juba selge, et on juba kujunud, et neljapäeva ja reede õhtuks mul on üldjuhul teada, kas sellel nädalal midagi oli ja kui ma siis ei jõua, siis ma teen rahulikult esmaspäeval, et jälle pinget ei tasu endale peale suruda, eks ju, et nüüd peab, sest siis ta jälle muutub stressiks. Võib-olla siit ongi see üks oluline õppekoht, et mida ma kindlasti sellest endale teinud ei ole, on selline kohustus, et pigem ma ikkagi võtan seda kui ülihead võimalust ja tegelikult kokkuvõttes on täitsa meeldima hakanud, et ka see, et kui algul oli hirm, siis nüüd pigem juba tundub, et täitsa lahe on jagada oma tegemisi ja teadmisi. Persooni bränding on Eestis suhteliselt uus ja võõras sõna ja meie praktiliselt igal koolitusel, iga päev kuuleme ikkagi, et seda päris tavalisele ja normaalsele inimesele, eriti kui ta on professionaal, ei ole vaja, et see on selline staarpoliitikute või noorte influencerite teema, et kuidas sina seletaksid, mis asi see persooni bränd ja persooni bränding siis tegelikult on ja mis kasu sellel võiks olla ühel tavalisel, väga heal professionaalil? Jah, et tegelikult siinkohal ma kohe selle koha pealt jälle pean SEB-d kiitma, et tegelikult meil on siin kogu aeg räägitud inimestel üldiselt, et sa pead kogu aeg väga teadlik olema, mis brändi sa endale ka organisatsiooni sees loonud oled või lood, sest tegelikult kuna meie eesmärk on kasutada sisemist tööturgu hästi palju, headel talentidel anda võimalus sisemiselt liikuda, siis sa pead teadma, et kuidas sinu käitumine tegelikult mõjutab seda kuvandit, mis sul organisatsioonis sinu kohta on. Et kui sa tahad meile siia jääda, sul siin meeldib, siis sa ei saa nii-öelda tiiva olla seal kuu aega või mingi periood ja siis loota, et sul pärast siin ka kõik uksed on avatud. Et tegelikult selline
enda kuvandi loomine, küll sel hetkel organisatsiooni sees on meil olnud kogu aeg selline nagu foon või taust. Aga mis see kuvand või bränd siis on, et kuidas seda seletada? No nii ilus ju definitsioon tegelikult igalt pool kasutatakse, on see, et mida inimesed räägivad sinust, kui sa ruumist lahkud, eks ju, et mida nad sellest teavad. Ja ma ütlen, minu puhul ülihea näide on, eks ju, et väljapoole paistab, et mul eraelu ei olegi, et ongi ainult tööelu. Et kui lihtsalt tegelikult kõik see, mis sa endast väljapoole näitad, räägid, kuidas sa käitud või teed, loob sinust mingi pildi inimestele. Et ega ta midagi muud rohkemat ei olegi, et iga sinu tegu, sinu sõna ja sotsiaalmeedias iga sinu postitus jätab sinu kohta digijälje, mis siis loob sinu arvamust sinust. Ja kuidas ta professionaalidele kaasa võiks aidata, et seda me ka siin maja sees arutasime, et kellele siis sellest saadikuprogrammist kasu võiks olla ja ega me ütlesimegi, et ei peagi kõik osalema, ei peagi kõigil sellest kasu olema, et see on tõesti kasulik neile, kes tunnevad, neil on jagada, neil on midagi öelda, sest tegelikult tänapäeval ma tõesti ka ise näen, veel kord ütlen, et ma olen väga tänulik, kui keegi jagab oma kogemusi, millest mina saan õppida ja teiselt poolt ma ütlen, et meil on nii palju asju tegelikult teadmisi, kompetentse, praktikaid, millest ma usun väga paljudel organisatsioonidel on kasu. Et ühelt poolt jaga seda teadmist, sest see on üks ülihea viis, punkt 1, ise õppida. Kui sa paned postitust kokku, summeerid enda jaoks selle mõtte, siis sa juba ise teed enda jaoks mingid järeldusi ja mõtled selle idee paremini läbi ja eks see kogu see avalik esinemine, kõik muu sinna juurde, et see on niisugune hea enesearengu võimalus ja punkt 2, et kõikidele professionaalidele tegelikult ju meeldib jagada oma kompetentsuks, meeldib olla mentoriks, et see on niisugune hea võimalus tegelikult olla mentoriks või kompetentsi keskuseks teatud mõttes ka omalt poolt. Nii et kui sul on see soovi või tahe ja sa tunned, et sul on mida jagada ja sa tahad ka ise areneda, et avalik esinemine, sõnumi koostamine, storytelling, copyright, kõik need asjad ju on see, mis sa seal ise juurde veel õppida, et ennast arendada, et ta pigem et võib-olla selle poole pealt annab. Ja see, mis meil nüüd SEB-s eesmärgiks ei olnud, aga kui sa tunned, et sa tahad ka karjääris kuhugi liikuda, sa tahad oma äri alustada, konsultandiks saada, teise tööandja juurde tööle minna, siis see on parim viis ennast nähtavaks teha, et tutvustada oma toodet, tutvustada oma teadmisi, mida sa konsultandina võib-olla jagada tahad. Ja veel kord ütlen, et eks see sotsiaalmeedia tegelikult hetkel isegi võib-olla alahinnatud jõuga, et sa saad ikka väga palju seal korda saata, kui sul on soov enda siis kompetentsus kuskil müüma hakata või teise tööandja jaoks siis nähtav olla. Ja, et me tihti oleme Malaysiaga isegi oma koolitustel öelnud, et sotsiaalmeedia natukene ongi nagu turundus steroididel, sellepärast, et see annabki tohutu boosti, kui sa seda kasutad ja kui sa seda teed regulaarselt ja järjepidevalt. Ja minul on üks hästi hea näide täiesti teisest võib-olla ooperist juba aastaid tagasi, et mulle väga endale meeldib reisida, aga ma ei mõelnud siis üldse veel nii detailselt persooni brändi peale, aga mis näitab, kui kiiresti sotsiaalmeedia sinust mingisuguse konkreetse kuvandi loob, et sel hetkel võib-olla niisugune keskmisest natukene rohkem 3-4 reisi aastas ma tegin, aga kuna ma neid postitasin ja nii aktiivne teistel teemadel ei olnud, siis mingi hetk inimesed mu ümber küsisid, et kas sa midagi muud ka teed peale reisimise, eks ole, need 3-4 korda aastas, et see ongi see, et sa väga-väga kiiresti tegelikult suudad endast mingisuguse kuvandi luua ja miks on see hästi oluline algusest peale läbi mõelda, et mis need sinu märksõnad on ja mida sa siis reaalselt tahad jagada ja millist siis kuvandit täpselt endast luua on ju. Ja siin ma võib-olla omalt poolt veel täiendaks, et ja sa ei pea võtma endale seda eesmärki, et ma olen maailma kõige targem ja mina nüüd tean seda kõige õigemat, mis ongi see kõige suurem hirm alati, eks, et äkki ma eksin või mu postituses tuleb mingi viga sisse või keegi ütleb, et nii ei ole. Et siis tegelikult see ongi ju sinu võimalus lihtsalt oma arvamust ja oma teadmist jagada ja mina ise olen ka mõelnud, et alati on neid, kes teavad rohkem, alati on neid, kellel on veel lisateadmine kogemus sellest, aga on väga palju neid, kes ei tea ja kellel on juba hea meel
minu teadmisest võib-olla midagi kaasa võtta või sellest kasu lõigata. Ja näiteks sama reisipostitustega, näiteks mina olen alati ülitänulik olnud, kui keegi jagab ja ütleb, et mulle siin väga meeldis ja mis ma siin nägin ja kus ma käisin. Ma olen neid alati ise, kui ma olen sellesse kohta läinud, kasutanud nii-öelda ka siis huvitavate kohtade leidmiseks ja tegevuste planeerimiseks. Nii et ehe näide sellest tegelikult, kuidas teistel on ka kasu sellest, et see ei ole ainult minu jaoks. Ja, et mis minu meelest ongi oluline, et ükskõik mis valdkonnas sa tegutsed või mille jaoks sa tahad seda persoonibrändi nii-öelda kasutada, et see kõige olulisem ikkagi on see väärtus, mis sa lood, et on see siis see, et mida sa jagad reisides või on see siis see, mida sa tööalaselt jagad või oma hobiga seoses, et mis see väärtus siis täpselt on. Aga meil vaikselt, no räägi, ütle. Veel tahtsin öelda, ikka ma ise mõtlen ka, et võib-olla siit, et ei jääks nüüd väga kõlama see, et ma pean nüüd mõtlema hirmsasti läbi, et ikkagi mis mulje ma sinna välja jätan ja et see ikka nüüd ei oleks väär ja kallutatud, et umbes, et mina, nagu ma ütlesin, et mul eraelu ei ole sina, et umbes ainult reisid ja siis ma ütlen ka, et sellega tuleb ka arvestada, et mingi kuvand või selline visuaal sinna väljapoole kindlasti tekib, mis ei ole päris sina, et kindlasti ei saagi see kunagi olema päris sina. Et lihtsalt pigem on see küsimus, kui palju sa juhid seda, mis kuvand seal tekib ja mis on see kõige tugevam sõnum võib-olla, mis sa tahad, et sinna väljapoole jääb. Ja see, et seal jääb mingi kuvandi osa häguseks kellelgi või teistsuguseks, on ka täiesti okei. Et lihtsalt saada välja see teadmine, mida sa tahad, et ühiskond sinust teab või mida sa tahad jagada. Vabandust, tuli selline mõte ka, et ka seda hirmu endale ei tekita, et jumala eest, mis nad nüüd pärast seda kõike minust järeldavad ja mõtlevad. Minu see on hästi oluline asi, mida sa tõid välja ja nagunii erinevad inimesed, kes meiega erinevates kontekstides kokku puutavad ja näevad ainult mingi teatud osakesed meist ja see on meie enda teha, et kas me tahame, et meie kuvand oleks sotsiaalmeedias ainult professionaalne, me tahame sinna juurde tuua ka sellist inimlikkust, mis kindlasti tuleks persoonibrändingus kaasa, aga siit on võib-olla hea paralleel ka tegime eelmisel aastal Eesti influencerite uuringut ja üks küsimustus oli, et kui noored influencerid on Instagramis selline tunne, et 24/7, siis kui palju nad tegelikult oma reaalsest elust jagavad. Mis sa arvad, et kui suur see protsent oli keskmiselt? No kui sa nii küsid, siis ma arvan, et üsna väike, 20%. Tegelikult see keskmine protsent oli alla 5%. Et meil tekib selline tunne, et me tunneme inimest, kui ta on kogu aeg pildis, kui ta jagab enda kohta asju, aga kõik jagavad tegelikult neid teemasid, mis on enda jaoks olulised, on seotud selle persooni ja persooni brändiga. Aga meil on jälle aeg lendanud. Äärmiselt tore sinuga vestelda. Kas on veel midagi, mida sa tahaks nüüd lõpetuseks meie kuulajatele öelda? Võib-olla ongi see, et kui te otsustate sellega tegeleda, siis teadke, et kindlasti tuleb raskeid hetki, et eks mul on endal samamoodi on see hetk, kus ma tunnen, et ma enam ei jõua, ei saa ja ei taha, et siis alati tuleb endalt küsida, milleks ma seda teen ja kui ikkagi tundub, et sellest võiks nii sulle kui sinu võrgustikule kasu olla, siis tuleb leida endasse tugevusi edasi minna. Nii et aga muidu väga tänan, et te kutsusite mind kogemust jagama ja loodan, et ka sellest kogemuse jagamisest kellelegi on kasu. Ja aitäh sulle ka, Serlin, ja minu meelest, nii nagu ma alguses ütlesin, et sa oled nii heaks näiteks, et mitte kellelgi ei ole mitte kunagi sellist tunnet, et nii, nüüd ma olen valmis, nüüd ma tean täpselt, kuidas postitus teha, millise nurga alt seda pilti teha, kuidas täpselt seda sõnumit kokku panna, sa pead kuskilt alustama. Ja sina alustasid ju sellel aastal ja kui kaugele sa oled juba jõudnud selle teemaga, et selles mõttes sa oled nagu täiesti suurepärane näide ja ma loodan, et inspireerid mitte ainult inimesi SEB-s, vaid juba laiemalt ka. Nii et aitäh sulle, et sa meiega vestlema täna tulid. Aitäh teile ja kõike head. Aitäh õhtut ja näeme jälle järgmisel kolmapäeval kell 4. Ciao.